Mau naik Depok? Iya. Ica sakit ya? Batuk ya? Aduh. Jadi batuk kenapa? Es. Minum es, makanya jangan minum es terus ya. Minum air putihnya jangan yang dingin ya. Ya. Donut es. Ya iya, makanya jangan minum es terus. Ayo, sekarang mau mingguan? Ya. Oke deh. Jadi jalan ke depan. Hati-hati ya. Tuh Ica.